Kenapa? Karena rèng binè' ta' bisa konsentrasi. Ghâruwa bhâsa Cina. Èngghi napa bhunten? Ghâruwa wala sakè'. Mangkana sèra sè bisa manengneng rèng binè', ta' bisa. Tarowan terros. Kèyaè bisa manengneng rèng binè'. Abu-dhabu ya ta'. Ghâruwa apa? Lakèna sampèyan. Sampèyan. Ghighir ka sè lakè'. Jhâ' ta'-bhânta malolo. Panjhennengngan panèka abu-dhabu sakalèyan ka sè kènto tello', Pak. Sè bisa manengneng rèng binè' nèko sèttong, Pak. Sèra, "Asy-syakhsul ladzi ya'murul mar'ata bis-sumti fa tuti'uhu huwal musawwir." Orèng sè bisa manengneng rèng binè' pas neng-enneng ongghu, pas ta'at, pas neng-enneng ongghu, bhunto kang bhunto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon sadhâjâ masyayikh dhâri Pondok Pesantren Pakès, sadhâjâ masyayikh dhâri Pondok Pesantren Beringin, sadhâjâ masyayikh dhâri Dâlem Morsombher, tor sadhâjâ para kèyaè sè laèn. Sè abdhina molja'aghi Ketua Silva, Silaturahmi Famili Bani Asid, salèrana sè molja Kèyaè Haji Muhammad Roji otabâ Kèyaè Haji Nuruddin, sè abdhina molja'aghi Sahibil Hajah wa Sahibil Bait, sadhâjâ keturunan dhâri almarhum almaghfurlah Bapak Muhammad Jailani bin Khalil Wongso. Sadhâjâ Bani Asid sè akompol è pasemowan molja è pagi arè samangkèn tanpa terkecuali, rahimakumullah. Alhamdulillah, è pagi arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èadhini sareng Allah kaangghuy bersama hadir è dhâlem papangghiyân keluarga Bani Asid, jhughânan niyat istighasah, aparnyo'onan kaangghuy almarhum almaghfurlah Bapak Muhammad Jailani, kalabân arebbhân beliau ka'dinto èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dhâri sèksa kobhur, èpasalamet dhâri fitnah kobhur, tor malar moghâ sareng ajunanèpon Allah po-potona èpadhâddhiyâ orèng molja. Para bapa', ampon kapra è taon 2018, bâdâ ikatan famili, ikatan famili. Ifami, Ifami. Dhimèn ka'dinto sè mabâdâ ikatan famili namong masyayikh-masyayikh pesantren-pesantren rajâ. Bilâ bâdâ pesantren rajâ, ka'dinto pas bâdâ ikatan famili Badan Silaturahim Bani Isbat. Ma' buruna samangkèn ka'dinto pas bâdâ acara Ifami, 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 Ifami. Kenapa begitu? Zamanna samangkèn ka'dinto ampon menuntut bhâdhân kaulâ bân ajunan kodhu bâdâ nèng è dhâlem pèkkèran sèttong pamangghi kadhi ponapa sè famili ka'dinto ta' rosaka. Karena terus terang, terus terang, Samangkèn ka'dinto sè marosaka famili la lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a famili. Ponapa sè cè' paddhângnga? Status sosial. Napa status sosial? Bâdâ soghi, bâdâ mèskèn, bâdâ kèyaè, bânnè kèyaè. Karena bâdâ bahasa, ghulâ ghi' cè' èmotta lambâ'. Bahasa dâri majhâdhi' dân ghulâ sapanèka. Mon nasab padâ, Cong, kèng nasib ta' padâ. Lerres, ya? Ya, mon pas andi' pasantrèn sadhâjâ, Pak, pas pasèra santrèna? Dhu jhâ' samangkèn jân bânnya' madrasah mangkèn la atokaran rebbhu' morèd. Bhender? Èngghi. Napa polè pas sampè' pasantrèn, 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 mokka' pasantrèn, pasantrèn, sèra santrèn. Nah, panjhennengngan samangkèn ka'dinto diikat sareng sèttong ikatan famili, nyamana Silva, Ikatan Silaturahim Famili Bani Asid. Ghellâ' non, saporana. Orèng mabâdâ acara kadhi ka'dinto, Bapa', bukan semata-mata ingin mengagung-agungkan abâ', terro ghâ'-maghâghâ abâ', jhâ' katoronna orèng molja. Tidak. Tidak. Kan bâdâ orèng kadhâng sapanèka, "Mayu bâ'na jârèya la bâlâghi akompol." "Enjâ', enjâ', engko' orèng sabiyasa. Todus ko' dhisè' la bâlâghi aè kabbhi." Enjâ'. Nèka bânnè kèng terro mengagung-agungkan, kèng to pakonan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Apa kata beliau? Oh, nèka jelas nèka. Sè è attas nè, makè adâ' riwayat hadis jelas. Tapè bâdâ sèttong hadis sè eriwayattaghi sareng Abu Daud sareng At-Tirmidzi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Mayu ajhâr dhibi'en kabbhi, nasab-nasabba dhibi'en kabbhi jârèya ajhârin. Sapa nyamana bapa'na? Sapa nyamana ibu'en? Andi' tarètan bârâmpa bapa'? Andi' tarètan bârâmpa ibu'en? Sapa nyamana eppa'na eppa'na? Sapa nyamana embu'na eppa'na? Mangkèn bânnya' ta' onèng, embu'. Ta' onèng mangkèn. Mangkèn panèka dhâng-kadhâng bilâ ètanya'aghin, "Sapa, Cong, nyamana bapa'na bâ'na, Cong?" "Pak Holil." Ya, Pak Holil jârèya kan nyamana kèng polana eppa'na bâ'na jârèya ana' Holil. Kan èngghi, Pak? Kan èngghi? Ghellâ' non, mangkèn ka'dinto kabâdâ'ân ampon kadhi ka'dinto. Dâri panèka, ngèrèng, dân ghulâ bân ajunan ka'dinto akompol è tempat ka'dinto, sokkorèn, ghi' bâdâ sè jum-ngajhumma. Ghi' bâdâ sè èman kala-bâlâ. Karna ka'dinto, Bapa', Bani Asid panèka, dâri bângaseppona, ka'dinto juga punya ikatan moral, ka'dinto juga nèng è dâlem atè punya ikatan sè sangat luar biasa emosional bân to-potona, sè ghu'-lagghu' mau dipertanggungjawabkan nèng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, pas patot Al-Fatihah panèka sambung, Pak. Sambung. Karna dhâng-kadhâng orèng nèka kaloppaèn. Jhâ' rèng ngaholèn nèka. Al-Fatihah panèka maosaghi Yasin panèka tadâ' laèn. Kèng nyèrama bhungka. Bhungka nèka mon èsèram, bhungka nèka mon èbhuthok, bhungka nèka mon èardhungin, bânnya' buwâna. San la bânnya' buwâna, bisa dinikmati bân to-poto. Ya, mon ta' mapadâ remma sakalè bhungkana, ya ta' buwâ sakalè, para. Ta' buwâ, ta' buwâ. Lagi? Kan sampè' bâdâ nèng Mukhtarul Ahadits ka'dissa'. Bilâ bâdâ kabulâna Allah, pegghâ' ta' toman adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân. Ka'dinto rejekkèna èjamin bhâkal pegghâ' sareng Allah. Dhinèng mangkèn mon urusan rejekkè panèka, mon urusan pèssè panèka sè jelas dhâddhi okoran utama dalam kehidupan. Sapa sè jhâjâ? Ya bilâ nya' pèssèna. Sapa sè ta' patè jhâjâ? Ya sè apes. Sanèka, mon. Èngghi napa bhunten? Èngghi mangkèn panèka. Ya dâ' remma jhâ' rèng jhâ' la zamanna. Buruwâ, ta' bisa, nè. Pajhât bân taon panèka, sabbhân zaman panèka, sè èambuwâghin sèttong kalompo' nèka bhidhâ. Dhimèn, sè èambuwâghin nèka saktè. Saktè. Mon orèng ta' saktè nè bânnè orèng mon dhimèn. Dhâddhi biyasa mon saktè mon nabi dhimèn. Jân kabingkèng, jân kabingkèng, bergeser zaman, bânnè saktè mon. Napa? Dhunnya. Oddhi bâdâ ghuru ngajhi, bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn. Laèn, pon. Angghepna laèn. Oddhi bâdâ kèyaè ompama, pas nètènè sepeda motor sareng mobil. Laèn, ampon. Nèka kabâdâ'ân samangkèn. Panjhennengngan pas ngoca', "Wo, panèka sala panèka." Panjhennengngan nèka odi' nèng zaman napa? Jhâ' rèng bânnè odi' zaman napa. Dhimèn sobung madrasah, mangkèn bâdâ madrasah. Dhimèn ngangghuy lèi, dhimèn ngangghuy grip, samangkèn ngangghuy buku. Pas ngoca', "Oh, rè ta' noro' zaman rèya. Arèya ella rè, mon lambâ' ta' ngangghuy nga' rèya." Èngghi ampon jhâ' ngocol buku. Ta' bisa, Bang. Anapa? Zamanna. Kè Maimun Zubair pernah adhâbu sapanèka, "Haqqun 'alal aqil ay yakuna 'arifan bi zamanihi. Haqqun 'alal aqil ay yakuna 'arifan bi zamanihi." Wajib èkaandi' orèng sè andi' akal bârâs, ay yakuna 'arifan bi zamanihi. Orèng jârèya kodhu tao ka perkembangan zamanna. Bilâ onèng ka perkembangan zaman, ta' masalah, ghâgghâ mengikuti perkembangan zaman, sè penting abâ'na tidak dimakan oleh perkembangan zaman. Kè Maimun Zubair adhâbu sapanèka, "Dhimèn, hokomma orèng nerjemah Al-Qur'an ngangghuy bhâsa Indonesia, ulama sepakat haram." Haram. Aponapa ma' ngokomè haram? Karena bahasa Indonesia atau bahasa yang lain tidak bisa ada yang mewakili terhadap kalam Allah. Maka haram, kecuali ètafsèrèn, akadhi tafsir-tafsir. Mon èterjemah, haram. Tapè dhâbuna Kè Maimun Zubair, mangkèn ampon taon 2018. Maka mon pas bâdâ orèng bângal ngarammaghi nerjemah Al-Qur'an, bhâkal èkamoso bân orèng Islam sadhunnya. Lambâ' haram, mangkèn anapa ma' ta' haram? Bâjâna, zamanna. Karena tanpa enga' panèka tidak diberi kemudahan, orèng mangkèn sengka sè ajhâr. Dhimèn, adâ' carètana HP nèka bâdâ Qur'an, mangkèn bâdâ Qur'an. Bhender? Dhimèn, orèng sè terro andi'â kètab, ghâlânon, ghâlânon. Lik-mandellik sè nyarè pèssè sè terro mellèya kètab rajâ. Ghulâ sè terro andi'â kètab I'anatut Thalibin lambâ' lik-mandellik. Mangkèn gratis. È ka'emma, kor la èssè'è pakèt HP-na panjhennengngan. Bo, ta' rèng ta' sesuai bân halaman. Ma' ta' sesuai bân halaman. Jhâ' mangkèn bâdâ kètab PDF nyamana. Sesuai bân halaman. Ngangghuy napa? Program Telegram. Èngghi. Pangoca', "Oh, ndak boleh ini." Jhâ' ngoca' ndak ollè. Anapa? Zamanna. Sè penting ka'dinto sudah tidak, sè penting ghi' sesuai bân syariat demi dakwah. Nah, dhâri ka'dinto ngèrèng terrossaghin ikatan famili, jhâ' pas sampè' bâdâ dhâbu, "Oh, lambâ' tadâ' ikatan famili ma' buruna satèya. Mon tadâ' enga' panèka, malarat sè abhung-sambhung apa? Masarat." Dhu jhâ' tellasan cokop HP. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1440 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana bâgaul. Pas dibudin mattowa pas adhâbu, "Iya, kami juga mohon maaf lahir dan batin." Ya, karena sudah sama-sama mohon maaf lahir dan batin, via kontak, via HP, dibudin pas dâ' jhung entaran. Anapa? Sudah bertemu di udara tanpa harus bertemu di darat. Mangkana ghulâ mangkèn nèka sossa napa? HP-na tako' maso' sowarghâ, orèngnga tako' cècèr. Karena sè silaturahmi ampon HP-na, orèngnga bhunten. Sè adzan HP-na, orèngnga bhunten. Sè ngajhi mangkèn nèka HP-na, orèngnga bhunten. Sossa ghulâ. Kan mangkèn barokah ta' patè bâdâ, osa kèrèm ka HP. Karena nèka ampon, nya' kabânnya'an enga' panèka. Torè, bismillah, abâli ka labet polè. Labet napa? Labet kona. Bismillah. Abâli kalabât kona polè, bhung-sambhung polè. Pola kalabân ghi-pangghi nga' panèka para rabu, sè asal jhâu-jhâuwâ, semma' polè. Jhâu-jhâuwâ, semma' polè. Di-budina pas to'-koto', to'-koto', ana'na temmo rajâ, abhisanan. Insyaallah, ghâghâ. Bhunga panèka Bani Yasin panèka. Bângaseppona panèka. Bhunga, insyaallah. Sambhung. Torè. Nèka pertama, sè bâdâ apa adân ghulâ. Nomor dua, mangkèn nyèbu arè. Lagi, nyèbu arè. Sèbu nèka, Pak, èstona hanyalah sebuah tradisi. Nyatos tradisi. 40 arè tradisi. Intina ponapa? Nyedekkaè orèng sè ampon sobung omor. Bâdâ dhâbu dhâri sèttong kètab, asmana Nihayatuz Zain, mènabi ta' kalèbâ. Imam Nawawi Al-Bantani pernah mengungkap sèttong fatwa è dâlem kètab ka'dinto, dhâbuna saka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. "Wat tasadduqu 'anil mayyiti biwajhin syar'iyyin matlubun. Wa la yutaqayyadu bikaunihi sab'ata ayyam, au aktsar, au aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat, kama afta bidzalika As-Sayyid Ahmad Dahlan." Bhâsa Madhurâna sapanèka. Dhinèng nyedekkaè orèng sè ampon sobung omor kalabân cara syariat sè lerres, panèka matlubun, dianjurkan dalam agama. "Wa la yutaqayyadu bikaunihi sab'ata ayyam," tidak harus diikat dengan 7 hari. Au aktsar, atau lebih dari 7 hari. Au aqall, atau kurang dari 7 hari. "Wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat." Dhinèng mengikat dengan hari-hari tertentu itu hanyalah tradisi belaka. Kama afta bidzalika As-Sayyid Ahmad Dahlan, sebagaimana telah memfatwakan kepada dhâbu sè ghi' buru As-Sayyid Ahmad Dahlan, ghuruna orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah bâdâ nèng è Mekkah dhimèn, termasuk sè aghuru èngghi ka'dinto Imam Nawawi Al-Bantani rahimahullahu ta'ala. Pon. Berarti, samangkèn ka'dinto nyèbu bukan adalah sebuah persembahan terakhir dâri na' poto. Karena nya'-bânnya'an sapanèka nèng. Ngoca', rèng matè nèka sè rebbhâi nèng. Tong-tong, duwâ'-duwâ', tello'-tello', pa'-pa' sampè' pètto'. Marè pètto' pas dântè' 40. Marè 40 pas dântè' 100. Marè 100 pas dântè' naontong. Marè naontong pas naon duwâ'. Marè naon duwâ' pas 1000. Marè 1000 pas ngoca', "Bersè." Padâ sakalè, Pak. Ka'dinto tradisi. Bilâ saos panjhennengngan arebbhâi rèng seppo, sobung masalah. Lebbi arèna, sobung. Korang arèna, sobung. Jhâ' ken-sekken ghâllu. Kadhâng bâdâ, wah, ngoca', "Mon 1000 arè, ta' nèng maju, ta' nèng mundur." Mon maju, metta. Mundur, bârui. Èngghi mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè. Otang ghun bânnya' padâ ghi. Ruwet. Panjhennengngan ompama samangkèn nè, nèng bulân Safar. Andi' obâng ri'-bâri'in teppa' ka bulân Safar, bulân Muharram, ri'-bâri'in andi' obâng. Èrebbhâi kaadâ' bulân Muharram, dâ' masalah. Mangkèn ta' osa, dâ' masalah. Mala jhâ' sakèng pas andi' bân arè torè. Iyâ, kor jhâ' pas enga' nèka bân arè, kamma sè ollè obâng. Dâremma nyedekkaè. Coma permasalahanna, bâdâ kalimat ghellâ' yang perlu digarisbawahi. Biwajhin syar'iyyin, kalabân cara yang sesuai dengan syariat. Bapak, orèng asadhâka nèka kan sè bhâghus, sè patot. Lerres ghi, Pak, ghi? Sè patot. Bâdâ sadhâka sè ta' patot? Bâdâ. Conto, jhâ' di-ngodiyâghin walaupun bâdâ dhâbu. Jhâ' di-ngodiyâghin. Mon ghulâ ta' setuju. Èngghi. Bâdâ kadhâng èkaghâjâ' sareng penceramah. Makè ghi' buru marè apolong tèdung bân binèna. Ampo èkaghâjâ' sanèka, mon ghulâ ta' bângal, tako' ètoro' bân rèng awam. Makè ghi' buru apolong tèdung bân binèna. Pas mator ka Allah, "Ghânjhârân sè ghi' buru, ya Allah. Èyatorraghiyâ ka embu' sè sobung omor. Ongghu nèka bânnya' è set-kaset, ghulâ ngèdhing dhibi' nèka. Nèka ètoro' bân rèng awam budhu nèka. Ghulâ matora, bu jhâ' ghânjhârân, sapa sè ta' tao? Jhâ' rèng jhât ghânjhârân. Hadis jelas, sahih hadis. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." È dhâlem kamalowanna bâ'na jârèya, ako-lako bân binèna jârèya bernilai shadaqah. Hadis arba'in ghânèka, sahih. Coma jhâ' rèng kadhâ' ghânèka pas èbâghi ka embu'na. Ghâlânon, saporana, saporana, èngghi. Dhâddhi makè la sodako mon kadhâ' ghânèka coma èbâghi ka embu'na. Otabâ, padâ bân nèka, nah, torè èkèyasaghi. Bi' ghulâ mau adakan analogi hukum, illatnya sama. Rèng bu-nyèbu dhâbuna kèyaè ghi' bhuru, biyasana pas bâdâ simbolik-simbolik, pajung, lagi, sarong, sanèka ghi. Pas bâdâ polè orèng ngoca' sanèka. Sadâka'aghi napa bur-lèburna sè matè. Sadâka'aghi napa bur-lèburna sè matè, malè asambung. Di-budina sè matè binè'. Lèbur mappa'. Pas kèyaè bherri'na bhâko pappa'an. Nèka analogi hukum, lho. Ghi, analogi. Nèka kiyas. Ghu patot èngghi. Boh, jhâ' sadâka. Èngghi, pas sadâka. Kèng ta' sopan. Torè la sanèka bhâi, lè ta' wet-ruwet. Mon ghi' korang dalil. Mon ghi' korang dalil. Ka'dinto poto'an èngghi. Pana'an. Orèng pana'an nèka mèyosa ka masjid, asholat Jum'at. Panjhennengngan ghi' mondhuk è Pakès dhimèn, ngaghâli, jhâ' mon aoratta rèng lakè' dhâri bujel kato'ot. Lerres? Ampon. Kor la totop bujella. Sampè' to'otta. Abhâjâng, essa, essa. Kèng coba ngoddhiyaghi panjhennengngan ngal-bâbângal entar ka Jum'atan. La pas lebbhârân. Sè pentèng atotop dhâri bujel ghân to'ot. Kalambhi la jhâ' angghuy. Songko' la jhâ' angghuy. Ongghâ ka masjid, pas bhâjâng Jum'at. Essa, essa, mata essa. Dhu jhâ' bujel ètotop, to'ot ètotop, aurat ètotop. Jhâ' rèng nèng è dhâlem kètab ka'dissa', sarat orèng abhâjâng ka'dinto kodhu notop aurat. Sudah, selesai. Kèng orèng pana'an pas adhâbu, "Kennèng berri' dimma rèya?" Bhender napa bhunten? Nga' ri'-bâri'ân kasus. Kasus ponapa? Nèng YouTube, bâdâ orèng asa'i bainas Safa wal Marwah, maca Pancasila. Pancasila. Jhâ' aumroh maca Pancasila. Asa'i maca Pancasila. As-sa'yu bainas Safa wal Marwah. Ka'dinto maca Pancasila. Orèng pas ngoca', "Wah, sah itu." Sapa sè ta' tao? Essa mon essana, kèng ta' patot. Bhender èngghi. Kan mangkana nèng dhâlem Al-Qur'an, ajunan mènabi solat, bânnè èpakon mondhut kalambhi sè notobi aurat. Tapè apa? "Ambillah hiasanmu. Khudzu zinatakum inda kulli masjidin." Ambillah hiasanmu. Berarti kalau hiasan itu lebih dari penutup aurat, maghântheng mon asolat. Ngangghuy top, ngangghuy top, ngangghuy jubah, ngangghuy gamis. Asorbanan panjhennengngan, aimamah, lèt-lèddhin, paghi' ngangghuy rida, ghâjâ' ghântheng. Pon, ka'dinto. Dhâri panèka, dân kaulâ mènta tolong ka pa'-bapa', bu-ibu sadhâjâ sè hadir, nyedekkaè orèng seppo kalabân cara syariat sè lerres. Ka'dinto sangat dianjurkan dalam agama, dhâri panèka ngèrèng ditradisikan, dibiasakan. Sopajâ ponapa? Bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa nyèram bhungka sè ghu'-lagghu' manfaatta bisa dinikmati bân kita, dinikmati bân na' poto kaulâ bân ajunan. Pon, ka'dinto nomer dua. Nomer tello', pas terakhir. Polana panjhennengngan nèka ghi' bânnya' pertemuan nèka. Paran ghi' abhâk-rembhâk rèng-sabhârâng nèka. Nomer tello'. Sonnat, polana mon duwâ' ghânep ngala' ghânjhil. Sè nomer tello', samangkèn ka'dinto, Bapa', Ibu, kalabân acara akadhiyâ ka'dinto, kalabân acara akadhi ka'dinto, bhâdhân kaulâ bân ajunan, insyaallah bhâkal ngaollè syafaat dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa ma' sanèka? Sabâb ajunan ka'dinto èakonè sareng Kanjeng Nabi minna. Bânnè laisa minna, tapè èakonè minna. Min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa? Sala sèttong sè ta' èakonè orèng ngaollè rahmat. Sala sèttong sè ta' èakonè sareng Kanjeng Nabi, ta' èakonè golongan, pasèra? Orèng seppo sè ta' bellas ka sè ngodâ, sè ngodâ ta' hormat ka sè seppo. "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana, ay wa lam yuwaqqir kabirana." Ta' maso' ka tang golongan orèng sè po-seppo, arèya bellas ka sè dhâ-ngodâ, sè dhâ-ngodâ ta' maso' tang golongan mon ta' hormat ka sè seppo. Kalabân bâdân panèka pas onèng, nèng, pasèra majâdi'in, pasèra kaka'an, pasèra bapa'an, pasèra ibu'en, pasèra tarètan bapa', pasèra tarètan embu', pasèra embana, pas onèng. Karna mangkèn panèka zaman jân akhèr, kabânnya'an mangkèn panèka sè ngodâ ngocol ngodâna, sè towa ngocol towana. Ta' lem marè, nèng. Ta' lem tatemmo. Andi' manto. Mantona pas ngoca' è rong-lorong, "Tao mon tang mattowa ghighir mon." Ngara ko' polana rèng ta' andi'. Sè mattowa sè nèka kèya ngoca', "Tao mon tang manto satèya persis patè' potong." Arapa, yâ? Jâgâ-jâgâ ngakan. Kennyang-kennyang tèdung pon. Aroko' kon bâ kon-jhurukongan. Ngara la kennyang-kennyang tabu'en, mangkat tar ka jeddhing, mowang. Bilâ sè tatemmowan? Padâna bhâsaan Darusan, ghuru. Sè seppo ta' nèng banglo. Ngajhi Qur'an. Bânnya' santrè Tabata Banyuanyar. Bâgiyân dhât-ngodâdhân nètènè. Ètegghur bân sè ngodâ. Palanjhâng, Nom. Èpalanjhâng bân sè seppo. San lanjhâng, pas ètegghur bân sè ngodâ. Lanjhâng ghâllu, Nom. Pas atolè sè towa. Ma' mosangè dâ' iyâ, bân, Jo. Ghellâ' soro palanjhâng, satèya lanjhâng ghâllu. Ngocol sè ngodâ. Jhâ' rèng nèka bânnè mad wajib muttasil, Nom. Nèka mad tabi'i. Wah, ngoca' sè towa. Engko' rè santrèn Kè Seppo. Engko' rè santrèn Kè Seppo. Kakè rè ta' rèng santrèn lora satèya rowa. Yâ, makè santrèn Kè Seppo mon ta'. Dhât-ngodâdhân para rabu sesuai nèng Jami'us Shaghir ghâruwa pon. "Asy-syababu syu'batun minal junun," dhât-ngodâdhân nèka andi' cabang bâk la-ghilâ. È pas nèka, yâ, abâk-rembâk ghânèka. Pas tep-ketebbhân, keluar, keluar. Keluar nèng dâri masjid, keluar. Yâ jhâ' na'-kana' ngodâ, napa sè èara kadâ'? Yâ patompes ghânèka ring-ghuring apa? Tompes ring-ghuring apa? Terros ka kopina palobâr bân ar-sa'arra. Sè towa èdina kadhibi' ngajhi dâlem. Èdina dhibi' ngajhi dâlem. La lesso-lesso pas ngoca' sè towa. "Ghântè, Cong," èko. Sè ngodâ è lowar pas ngoca', "La tobuk, Nom," èko. Maso' ka dâlem. Sala maso'. Sè towa temmo to'-bâto'an. Langsung pas entar ka pakopiyân. La tadâ' nè. La ta' èpamèlo sakalè. Sala ta' èpamèlo sakalè, ta' pas ngoca' sè towa. Arèya mon na'-kana' satèya. Ghu tao ka tatakrama. Jhâ' engko' pas ta' èpamèlo sakalè. Èkèdhing bân sè ngodâ, bhing-nambhing bâdâ è anona masjid, pas ngoca', "Dhu apa? Dhu jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi." Nèka sè ngodâ ngocol karebbhâ dhibi', sè towa ngocol karebbhâ dhibi'. È kamma bâdâ tatemmo. Mana? Mon nga' mangkèn nèka, è mangkèn nè. Sèra sè seppo, patot sè èseppowaghi, pasèra. Nèka nyaman can rèng Jhâbâ ongghâ-ongghu. Can rèng Jhâbâ bâdâ ongghâ-ongghu. Bâdâ istilah ongghâ-ongghu. Dâri bâbâ ngongghâi ongghu, dâri attas nè, ongghâ-ongghu. Dhâddhi sè attas ghâruwa ngabâs ka sè bâbâ, sè bâbâ ngabâs ka sè attas. Sanèka, ongghâ-ongghu. Artèna napa? Bellas sè attas, sè bâbâ ngormat. Ghâghâ nè. Pangoca', "Apa tang majâdhi' ro jhâ' ngodâ'ân bân engko'?" Maghi ngodâ'ân bân sampèyan, jhâ' majâdhi'. Thank you, Pak. Maghi ngodâ'ân bân sampèyan, dhu jhâ' majâdhi'. Maghi sampèyan aghuru ka kè seppo, dhu jhâ' ghânèka pottrana kèyaè. Maghi ngodâ'ân bân sampèyan, ta' la pagghun ghuruna. Lho, nèka nèng labbhât seppo. Mangkana orèng lambâ' nèka kan barokah, polana negghu'i nga' nèka. Mangkèn, akal èkadâ'âghi. Nèka mangkèn sè èkadâ'aghi. Karna nèka sè èkadâ'aghi, aghuru ka akalla, iyâ pas talambâs nèka posanga dhibi'. Mangkana mon pas atoro' panèka, Pa', mon atoro' panèka, ta' bisa. Karna akal panèka, nèka sè maso' ghârâ-ghârâ tello' pinto maso'. Sè maso' ka akal. Napa? Mata. Nèka. Innas sam'a, kopèng, wal basara, mata, atè, wal fuada. Nèka sè tello' ka'dinto bhâkal èpèntaè pertanggungjawaban. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Bahwa kopèng, mata, atè ka'dinto akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena ka'dinto para rabu sè ghu'-lagghu' menjadi tiga entry point, tiga pintu masuk sè bhâkal èpèntaè pertanggungjawaban è ajunanna Allah. Akal nèka toro' ghânèka. Torè. Mèyan, kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng sè pas ta' lem hoso' kan ghârâ-ghârâ mata. Èngghi napa bhunten? Torè. È masjid mangkèn kamma ma' bâdâ hoso' jhâ' malarat. Allahu Akbar. Ngabâs bâ' ngattas sakonè'. Ajhâm ajhâlân mangkèn. Ajhâm ghuru ajhâlân. Mayu bâca bân sampèyan. Duhur jam 11.49. Asar jam 13. Maghrib jam sekian. Ah, oso' jâ. Bâk nondhu' sakonè'. Orèng akaosan. Pas bâdâ tolèsanna è bukigghâ. Semen Gresik. Pas akartek la matèna. Jhâ' èberri' toko dimma rèya. Ngabâs ka bâbâ, ka masjid, anu, ka mahallis sujud, ka tempat sujud. Abhâr-ghâmbhâr sajâdâ mangkèn. Kubah, bâdâ masjid. Pagghun akartek la matèna kassa'. Masjid dimma rèya. Ta' èngghi. Nèka mangkèn. Dhâddhi mangkèn jhân meddhem, can kètab, meddhem makro èko. Ta' la ruwet. Ghârâ-ghârâ napa? Mata, kopèng, atè. Nèng è atè, è ngen-bângen, maso' ka otak. Otak sebagai penggerak. Nèka sè èkoca' sistem motorik sè bisa menggerakkan bhâdhân kaulâ bân sampèyan. Kanan, otak kanan, otak kiri. Otak kanan bagian keindahan, otak kiri bagian tong-bitongan. Sampèyan mon cè'-cerrè'en ghuru otak kiri napa endi? Ètong-bitong manono polana. Dhâddhi mon otak kiri nèka cè' mandina, cè' cerdassa, nèka tong-bitongan, sè asadhâka'a malarat. 6 tambah 6, 12, 12 korang 12, iyâ pas tompes rèya. Nèka sè kiri. Mon sè kanan, nèka bagian keindahan. Mon otak tengnga, nèka bagian konsentrasi. Rèng binè' nèka, otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Rèng lakè' tèpèsan. Mangkana rèng lakè' nè mon kadhung konsentrasi, ta' nèng ganggu, kadhung ca'-bâca'an. Sanèka. Pas bâdâ rèng ajhâk bânta. Ghighir. Kadhu langsung, mon rèng binè' bhunten. Coba panjhennengngan parappa'na man-nyaman aroko', pas ana'na atanya attas. "Dimma tang attas, Pa'?" Ghighir. Sapa sè asakola? Anapa? Parappa'na hoso' aroko'. Ceppet konsentrasi. Mon rèng binè' bisa memecah konsentrasi. Bisa ngalakonè lebbi dhâri sèttong kalakowan dalam satu waktu. So-nyosoèn, aghureng tempe, duwâ' la. Parappa'na man-nyaman aghureng tempe, ana'na sè palèng kènè' pas ngoca', "Bu, ha, jhukemmi." Tello', Bu. Sè jhâgâ' jhi', ana'na sè wa'-towa'an pas ngoca', "Bu, ha, sangona." Sè kejjhâ' aghi' pas ghi' ngoca' lakèna, "Lè', ha, kopi duwâ', tamoy, yut." Ka rèng binè'. Bisa memecah konsentrasi. Mangkana sampè' samangkèn, adâ' carètana orèng binè' nèka konsentrasi adâ'. Congo' ghuru. Binè'an è bingkè. Abânta. Ghuru. Salbut. Kenapa? Karena rèng binè' ta' bisa konsentrasi. Ghuru apa sè ghi? Èngghi napa bhunten? Ghuru apa la sakè'. Mangkana sèra sè bisa mennang-nang rèng binè', ta' bisa. Tarowan torè. Kèyaè bisa mennang-nang rèng binè'. Abu-dhâbu è attas. Ghuru, abânta. Ta' bisa. Lakèna sampèyan, empèyan, ghighir ka sè lakè'. Jhâ' ta' bânta malolo. Panjhennengngan mending abu-dhâbu sakalèyan ka sè ngelto' tello', Pa'. Sè bisa mennang-nang rèng binè' nèko sèttong, Pa'. Sèra, "Asy-syakhsul ladzi ya'murul mar'ata bis-sumti fatuti'uhu huwal musawwir." Orèng sè bisa mennang-nang rèng binè' pas neng-neng ongghu, pas ta'at, pas neng-neng ongghu, ghun tokang foto. Oddhi sampèyan nè, tokang foto nè, entar ka binè'an. Ta' pas akèkep. Empèyan masa ta' ngèdhing molaè ghellâ'. Mana apa? Èsson nè kan ranyèng, pon. Bhuto diesel. Capo' binè' andi' dâjâna abhânta molaè ghellâ'. Lobâr son. Èngghi. Nèka, anu, rèng binè' jâ. Kèng coma, dhigghâl jâ' ghir-ghighirè rèng binè' bânnya' dhâbu nga' kadhi ka'issa. Napa? Karna ka'issa sè apolong bân pottrana sampèyan sè nè'-kènè'. Na'-kana' kènè' nèka, mon anya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramo' ghâsèngnga ta' marè. Bhender? Coba mon atanya ka embu'en, ta' rèng èjâwâb terros. Lèbât pèngghir kobhurân. Aro apa, Bu? Kobhurân. Bâdâ apana, Bu? Dâ' rèng matèna, Cong. Ma' matè, Bu? Yâ, mon ta' matè, pana'an possana. Sapa sè mamatè, Bu? Allah. Ajâwâb, ghi. Bâdâ dimma Allah, Bu? Mayu mon mellè pentol, ju. Ghi' bâdâ sè èjâwâb. Ijâ lè pakanè pentol, iyâ la ta' atanya polè. Coba mon eppa'na. Aro apa, Pak? Kobhurân. Bâdâ apana, Pak? Iyâ, bâdâ kocèng dâ', Cong. Mon kobhurân bâdâ rèng matèna. Bhârâng nga' jârèya bâ'na tanya'aghi ka engko'. Tanya'aghi ka embu'en. Embu'en polè. Anapa? Otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Ya, sakorèn. Empon sè ka'dinto, para rabu. Dan moghâ bâdâ manfaatta. Dan moghâ bâdâ barokana, saporana. Dan moghâ ajunan ka'dinto kalabân silaturahmi kadhi ka'dinto, dâr padâ maso' sowarghâ ghu'-lagghu'. Dâr along-polong neng è ajunan Allah, dâr padâ salamet dhâddhi orèng bhunga dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, to-poton dâr dhâddhi rèng molja. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.